Ayan o. Oh. Sarap. Sauce. Yummy. Yummy. Sana pagkatapos nito, sir? Sa table nyo na lang po lagay yung number, sir. May magsaserve na po sa inyo. Ayas. Sarap ah. Okay, thank you, thank you. Masarap. Mga repa natin. Ayan na, nakangiti. Nakangiti ang lechon. Dito. Sarap. Niluto. Panis. Boom, panis. Sarap oh, pwedeng juice oh. Saan ka pa? Boom. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dun, dun, dun. Nice one, HRD. Nice boss, John. Lupet mo talaga, kaibigang Johnny, baby. 6. Ayos. Ano? Bang? Yeah. Laban-laban. Babaw. Right. Oh, tagamit yan ah. Uy, sex bomb mo. Uy, tutok ka sa sex bomb ah. Giling. Uli. Nice, boss! Woohoo! Gamit na na. Pogi, giling pa. Galing! Ko siyang gumugulo. Alam parang Paano ba yung sir to? Gitna lang ba yun? basta ikot-ikotin mo lang. Ikot-ikot lang. Yan! Production Sessionista. Baka talaga boss Mark. May take to kaya ulit, boss? May take to? Oh, take 2. Si ano? Sila Bla Bubbles kasama eh. Oh, ayaw mo ba? Hindi. Kala ko ayaw mo eh. Ano lang wala. Tama ka. Hindi na Kaya wala. katang ano ah. Hindi sila nga ano, tilapia. Kakanta na si boss Mark. Doon sa inyo, district, di ba? Na. Hindi pa, next kami dyan. Buti wala tayo. Meron kayo niyan. Kala nyo lang. Tagal ah. Boss Mark, lapit mo. Ayan na. Maui. Woohoo! Mic test. Nagkatambol eh. Ang lupit talaga ni Boss Ken. Nice Boss Mark. Tagal. Hawit na ako. Nagre-reklamo pa siya. Hindi niya makita. Hindi niya makita kaya nanghirap sa akin na salamin. Hindi ko nadala yung salamin ko eh. Sino? Boss Mark. Mag-ano pala siya, walang ilaw. Oh. Hindi makita eh, walang siya. Hindi makita. Oo. Ang dami assistant no. Ang lupit mo, Boss Mark. Giling. Tugs. Galing talaga ni Boss Mark ko. Ayun. Teng. Go, Boss Mark!
Ang daming pants. Yun na yun. Magkasama umaga kay ganda. Action, oh, nasa si Ma'am Kors, oh. Next number, let's Sa si Boss Mike. hand to distribution. Pakip. Video si Repa. Sino? Repa. Kanya to eh. Kaya ka, Repa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
You know? Nice. Galing. Ganyan, no? Simple lang. Party, party! Anis!
Ang lupet mo, Boss Mike! Ay, hindi pala si Boss Mike kumanta. Oh! Malupet! Woo! Nice one! Boss Mike! Bye! Yay! I cannot lie. From you I cannot hide. I lose it when malupit, ikaw daw makakatay. Malupit pala to. Ganda. Ganda, ganda. Kapay, kapay, kapay. Woo! Nice, pare, Bren! Woohoo! Ang lupit! Wow! Alright! Kung patulan mo, lalo ka lang aasarin. Alright! Nakasulan ka mo na mag-trip now. Anis! Oh, happy birthday, sir. Welcome to the work. Bye.